Oaxaca es el siguiente. Cuando inició la administración había 30 cárceles en todo el territorio del estado, hoy solamente se reducen a 14, entonces hay una efectividad que ha dado resultados. El programa beneficia Con la cuchara de Lin, por eso te di una cuchara. Vía reducción de pena o cuando tienen derecho a libertad bajo fianza, pero no tienen recursos para pagarla. En Oaxaca se han reducido de 30 a 14 las prisiones gracias a la ejecución de 29 preliberaciones que permitieron la libertad a 10.383 internos indígenas o de recursos que ya se han reintegrado a la sociedad. El presidente de Venezuela, Hugo Chávez, rechazó un informe de Estados Unidos que incluyó a su país ¿O ya no quiere? de las naciones que incumplen los compromisos contra el narco, y en respuesta dio marcha atrás de su decisión de aceptar a Larry Palmer como embajador estadounidense. La Asamblea Legislativa del DF recibió por escrito el cuarto informe de gobierno de Marcelo Ebrard. El secretario de Gobierno capitalino, José Ángel Ávila, lo entregó a los diputados que integraron el foro. Y el Museo Nacional de Antropología cumplió ayer 46 años. Su inauguraron el 16 de septiembre del 2004, uno de los 10 museos más importantes del mundo. ¿Qué pasó? Lo visitan 1 millón de personas. Actualmente está la muestra de los mosaicos mayas de Piedra Verde, que va a estar abierta hasta el 30 de septiembre. Y reanudo de información internacional: en Sri Lanka estallaron 3 camiones cargados con explosivos en un complejo de la policía. Hubo 27 muertos, 52 heridos. ¿Qué pasó? Una zona multiétnica ocupada por los tigres tamiles hasta el 2007. Y en Perú, una protesta de campesinos terminó en enfrentamiento con la policía. El saldo: un muerto y 44 heridos. Los agricultores se oponen a la construcción de un nuevo proyecto de irrigación en el Cusco. En la protesta, policías antimotines lanzaron gases lacrimógenos en contra de los manifestantes. Y anoche empezaron las fiestas por el bicentenario de la independencia en Chile. Estas las imágenes: más de 40.000 personas se reunieron.